ndatĩka 7. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩngwĩtya ũekeo nũndũ wa kũselesya vilingi kwa ndatĩka isu, na ĩndĩ nyie nĩtawa Caroline Mwendwa Mũteti. Nĩna wĩkwatyo ĩndĩ kana mũthenya waku wethĩwa wĩ wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ũtandĩe ũndũ nthĩ ya Kenya yĩendee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya, matukũ nĩ 29, mwai nĩ wa 6, mwaka nĩ wa 2026. Na twambĩlĩlya kũũya Kĩthimanĩ, vala ene nthĩ sokonĩ wa Kĩthimanĩ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa akui ma bodaboda nĩmaumya wĩtano kwĩ ateti ala meĩtye ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sub-kauntinĩ ya Yatta kwĩtya ivĩla kwa nzĩa ya mũuo. Maiweta kwa oyu meĩthĩwa maikwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ateti onthe ala maketye ivĩla na kyama kĩu. Maneena oyu mayumanĩa kũũmĩw'a kwa ũmwe wa mwene nthĩ kuma sokonĩ ĩsu kyumwanĩ kĩvĩtu, ũla ũnatũlilwe kw'oko ĩtina wa ũvithũkĩwa nĩ nguthu ya mũika kavindanĩ kala mũmbunge wa Yatta Robert Ngui Basil ũnathoketye minista wa kĩw'ũ Eric Mugaa kũvingũa mũlati kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ. Nĩ wa kana tũnashuhudie kĩndũ kĩthũku o vala mũmbunge wa Yatta na CS wa kĩw'ũ ala manookĩte kũu launch mũradi wa kĩw'ũ ũla ũkuma vaa NYS, ambapo nĩvo tũnoonie mwanake witũ wĩtawa Hasina ũngamĩe imwana sya mũvĩla atonya kũũmĩw'a nĩ nguni. Tũkũlya atongoi ala metha mayĩtya kula sana sana kĩsionĩ kya kwitũ na nthĩ yonthe moke metye kula sya mũuo. Nũndũ ithyĩ andũ ma Yatta ona kĩndũ kya mbee tũyaaona kaũ kũu kwitũ Yatta, tũyaaona myaki yakana Yatta. Lakini yĩĩ nĩyo ĩvinda ya mbee kwona mwaki ũyakana kũu kwitũ. Na ithyĩ ta andũ ma Yatta twĩ na mũsimamo wa kwasya ithyĩ twĩ ma one term. Ekali wa vaa Kĩthimanĩ, na mũthenya ũla tũnokĩte launch wa kĩw'ũ nĩ mheshimiwa ũla twĩ nake Basili. Ithyĩ ta asyai nĩtũneewie woo na tũnoonie kĩndũ kya ũtũsengy'a. Nũndũ yu mwana ũsu ũnaũmĩiw'e yu nĩ vaa mũsyĩ kwake, nĩ mũtũi wakwa, nyie nĩ o vaa. Na ĩla nĩnavikie kwa vala ũnaĩ sivitalĩ mbee, anangeleisye ũndũ weekwa na anambĩa mũndũ ũla ũnamũkũnie aneekĩte kyũma vaa kw'oko. Na ĩla ũneekie ũu nĩw'o ũnookie mũtina vaa mbau na amũmĩsya kw'oko. Na mũnene witũ Kalonzo nĩ mũndũ wa mũuo. Ona ũndũ Kenya kũkwĩkwa maũndũ monthe, vai vandũ taaĩw'a Kalonzo ũkwĩka ũndũ. Na ithyĩ nũndũ twĩ ma Wiper, na twĩ andũ ma mũuo, twenda mũuo. Na mwana ũsu witũ ũnaũmĩiw'e, nĩtĩkwenda compensation, ndele kũnewa andũ ala mekũawa na kũũlũ. Tũneene tyo meũkombesetiwa. Onake mwana ũsu witũ tikwenda akombesetiwe nũndũ wa sivitalĩ na nĩ mũũmĩu. Na ithyĩ twĩ vaa kwake mũsyĩ tũkĩte ũmwona, na ena syana na kĩveti. Na yu ĩmũũngamĩtye maũndũ ma kwake. Nĩtũneewie woo mũno. Vaa Yatta, nĩwanangie vyũ. Nĩtwĩkwendete, lakini nĩwanangie vyũ kũũmĩsya mwana witũ, nũndũ ũsu nĩ mwana mũnini, atiie kĩveti kyake kĩna thĩna, na mũinesa ũkĩete ũtethyo ona ũmwe. Nyie nĩ mũtũi wake wa Kasina, na nĩneewie woo nũndũ nĩnaendie vo, nĩneethĩa kĩveti kyake kĩna syana, maithĩna, inyia nĩ mũkũũ, nde na kĩndũ. Kwoou Kasina ĩwe ũnookĩlaa akamanthĩa andũ asu onthe. President William Ruto nĩweetĩkĩlana na ũkũlyo wa kũaanĩsya ilovia sya kaunti sya wendekethyo wa mwaka ũyũ, ĩseso ĩla yatwaĩĩw'e vomanĩ nene ya State House Ilovi. Mwĩao ũyũ nĩweetĩkĩlya bilioni 428 iaanĩw'e syanene kwĩ kaunti 47, kĩla nĩ kĩlungu kya 20.9 ĩũlũ wa ĩana kya kĩnandũ kya oyu mĩtũkĩ kya nthĩ ya Kenya. Na kĩla kĩvĩtĩte na kĩlungu kya 15 kĩilĩanĩlw'a na kĩla kĩtĩkĩlĩtw'e nĩ katiba. Mwĩao ũyũ wĩwetwa ta ũanĩasya makaunti 47 ilovia vatũmĩĩtwe mũvango ũla wĩtĩkĩlĩtw'e nĩ katiba ungu wa kĩlungu kya 217 kya katiba, na ũla waanasya kwĩanana na mũũngamo wa kaunti, ũtalo wa andũ kauntinĩ, kĩwango kya ũkya, na ĩngĩ ũndũ kaunti ĩsu yĩana. Wani ũyũ wĩwetwa to kwaĩlya ũthũkũmi wa makaunti na kũnenga kaunti syĩndũ mbĩanu sya kũthũkũma nĩ kana kwĩanĩsya ũthũkũmi woo wa kĩkatiba na kũthũkũma mwene nthĩ kwĩanana na budget ya maendeeo ala manengetwe ũito kauntinĩ isu. Sets out in a schedule. Your Excellency, the bill also sets out budget ceilings for recurrent expenditure. Your Excellency, sir, I now invite you to hand over the copies of the Act to His Excellency the Deputy President, Prime Cabinet Secretary, Honorable Solicitor General for publication into law. Thank you. Thank you. The Leader of the Majority and Minority in the Senate, other members of parliament present, and all esteemed state officials in attendance. Tũisonga na mbee nĩ kana mũvĩa wa waki wa National Construction Authority, NCA, nĩwookĩlya monyungunyĩsyo moo kũkonĩa syĩko sya kwongeleelwa kwa ngolova ĩũlũ wa nyũmba syĩ ĩũlũ mũno kana ndaasa kũũya Mombasa itembĩtĩkĩlye, ũyasya kana kĩĩ nĩ kwĩkĩa mũisyonĩ mathayũ ma ene nthĩ. Mũvĩa ũyũ nĩwambĩlĩilye kũkunĩkĩla mothũkũmi ma waki kaũndĩnĩ ĩsu, na mũno kũla kũendee waki wa nyũmba ila iminĩte kwakwa ũtee na mĩao kwa kwongeleela nyũmba mbee wa ũndũ syaĩlĩte kwakwa syambatĩte na ĩũlũ, vala nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ mwaki ũmwe weekĩwa mbĩnĩ na kũtwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Makupa ĩtina wa kwaka nyũmba ndaasa na ĩtembĩtĩkĩlye nĩ NCA. What we have noted is many of the constructions in Mombasa, they are getting the approvals, but the approvals they are getting are for a certain number of levels, but then there is extensions, extra floors that are going on. The sites that we have walked around with you, many of them have the approvals from the county and NCA for a certain level, but when you go to the actual site, you find the floors are above. If you remember, the site that collapsed recently in Mombasa, it was an issue of extra floors. The two, three, four sites we have visited, it's extra floors. So what we want to ask our developers, our colleague county agencies, our consultants is, let's design, let's agree from day one what number of floors we are going. So there is an issue of extra floors coming in along the way. And the foundation, will they have taken care of those extra floors? So I think that's something that we are noting in Mombasa, and that's something that we need to work together as stakeholders to make sure that does not happen. The developers are expected to apply and employ the contractors that are registered, consultants that have valid practicing licenses, and they allow them to continuously supervise these projects. The responsibility of regulators is to make sure that all that is expected, all has been said to be done, it is done. So when we come to sites, we want to confirm that the contractors that have registered these projects are actually the ones on the ground. The consultants that have their details with us are actually the ones that are supervising these projects. And if any of them is not happening, there is a non-compliance, then we suspend that sites. If that site is suspended, the expectation is that a lifting of that suspension needs to be done for the works to continue. If that is not done, that is a defiance, the works continue, then we need to enforce that. And the enforcement is making sure that we push the developer or the contractor to do what is expected of them. Legally, if any defiance is meted or is found, then the law is very clear that they can be charged. If found guilty, there is a fine of 3 million or an imprisonment of 3 years or Mũsyĩ wa Faith Mũsenya, na ũla nĩ mũndũ mũka ũnaaisye mwana wake kwa kũangwa nĩ nzou na kũũmĩw'a mũno kĩsionĩ kya Kiboko Makĩndũ Makueni, nĩwekaũla andũ ma ngoo ya ũleu kwĩyumĩlya na kũmũkwata mbau kumanwa namo kwĩthĩwa me na mũio mũnene wa kũea syana itatũ sya Faith, ũla oyu ũtatethya wĩa o na wĩva, na nyinya woo ũla nĩ mũkũũ na ũtatonya kũthũkũma. Maineena me mũsyĩ kwoo maweta ve andũ kauta manaathanĩte syĩndũ na mainesa ũkwata ũtethyo o na ũmwe, maiweta me na mawũmũ maingĩ ta kũkosa lĩu na syĩndũ ingĩ sya ũtũmĩa, vala aineena kavindanĩ kala watwaa ũtethyo wa lĩu na syĩndũ ingĩ sya kũtũmĩa mũsyĩnĩ ũsu. Ũmwe wa atongoi ma amwaitũ kuma Makueni, Mwelu Mwandĩko, nĩwenda mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, kwĩthĩwa ikalaata ndĩvi sya kũtũngĩĩa wasyo wa thayũ na malĩ ya ene nthĩ ta ũsu ũnakũsĩĩwe. Neenea nzou syenyu, nĩkwĩtha nzou isu, ketha nĩyo ĩmwe tũnatinie, kana kavii, wĩtha yu tũneena Mũsenya anaie nyama isu syĩ mbĩthĩ, kana akakũangwa maeo. Oou, KWS, mũteteaa nyamũ syenyu. Nenyu ũngamai na Mũsenya kũkovikĩa vu, syana syake ikwate masomo, na ateti, nenyu, o ũndũ mũnookie mathikonĩ, mũyũngama na Mũsenya, syana syake ivikĩe kũsoma, na ikwata ũiiti. Mũsenya bado kyalya kĩinesa ũthela, Mũsenya ndokĩlaa, Mũsenya ndetembeekya. Nĩwatembeie na kĩndũ kĩĩ mwene vaa mbee. Na inyia ake nũũ nĩ mũkũũ, na ĩthe ya Mũsenya nũnetiwe. Mũsenya atiĩtwe na inyia ake. Ndokĩlaa kaikwĩmanthĩa, na inyia ake ndokĩlaa kaiũmantha. No inyw'ĩ mũngamie, mũmũtetee akwate haki yake na ya mwana wake, na bado aendeea na ũiiti. KWS nĩmũkie, nĩmwetie kĩw'ũ, nĩmwetie ngũ na nini. Ndyĩsĩ program ĩĩ ĩnoonoka ũu, ũkethĩa mũndũ, mwana ndaĩvĩka, lakini mũndũ nũcompensate kana ku nĩkaendie. The compensation should not take 5 years, 1 year. Nĩngĩ nĩkyo kyo kĩla twĩtha twetelete. Kana nĩ mũneno, kana nĩ makosa la ngwĩka? KWS, mwana witũ nũkwie na oiwe nĩ nzou syenyu ila mwĩ vata nasyo vyũ. Na itũ tũnaenda vata na mwana witũ vyũ. Twenda kwona kĩveti kĩĩ kya compensate as quick as possible. Na ateti onthe ala ma Makueni County, nĩnamwĩta yu vaa. Nũndũ tũikethe tũkĩte kũthika na tũithi. Eka tũthike, na nũndũ kĩkw'ũ, kĩla mũndũ vaa akuĩte kĩkw'ũ. Let us come back. Madam ũũ nde ndaingwethe, inyake nũũ nĩ mũkũũ. Twana nĩ twingĩ, twenda ũsomethw'a. Kĩveti kĩĩ kĩisomethya syana isu, nĩ kĩkũũ. Kĩveti kĩĩ nĩkyo kĩũthũkũmaa, kyũĩwe nzou, kĩ mwana ũsu waĩwe nzou, kĩ kũndũ kĩthekanĩ, aimanthĩa syana isu syake na inyake ũla mũkũũ. Oyu ũinya nĩ mũkũũ, kĩveti nĩkĩũmĩie. Ũndũ ateti mũsembie vaa, tũsembeiwe tũke vaa. Mũsyaĩĩsya mwendwa, atiamba kũlekany'a na maũvoo asu o vanini, twambe kwosa ũthũmũo na tũisyokethya nĩ mũtongoi mathaũnĩ. Ndũkathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa thanthatũ twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ tukũ 1 mwei wa mũonza twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana matukũ 2 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kũnda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel, wa katano matukũ 3 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma selikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbongenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 14 62 68. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩ na vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩ na Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩ na holiday account. Na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, ona wenda kũthooa tuktuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Amũika nĩmendeka kwĩkony'a na maũndũ ma mathaũ ta nzĩa ĩmwe ya kũmanenga ĩvuso ya kwĩyĩuna na inengo syoo, na ĩngĩ kwĩvathana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ila syendee kwĩkinya mũno isionĩ sya ndũanĩ na kwananga ũnĩ woo. Ũthuthyo ũsu waumw'a nĩ mũũngamĩi wa mathaũ ma ikundi yĩmwe kauntinĩ ya Masakũ, Wambua Nthenge. Vala aineena ĩvindanĩ ya kwambĩlĩĩlw'a kwa mathaũ aya kũũya Kathianĩ, wendaa mũika kwĩkony'a na maũndũ ala mena ũtethyo kwoo, aiweta kana mathaũ nĩmaĩlĩte ũkwatwa mbau nĩ atongoi kona syonthe na kũnenga amũika ĩvuso ya kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Songe hivi. Kumbuka tuko na wakuu wametulia pale na wanataka kuona. Tafadhali si eti wewe uko na kifua mbaya. Lakini ukianzia, wameanza tu wametulia. Mchezo wa kisasa. Anaishika bila wasiwasi wote. Tuone atakayesukuma, anasukuma. Anaanza pale chini. Youth nĩyo yingĩ wasisya percentage ya youth nĩ 70%, 70%. Nĩmo twaĩle ĩkwatya nũndũ myaka yũkĩte twalekya mũika twĩtha tũte na andũ, twĩtha tũte na atongoi, na twĩtha twaasya andũ aingĩ maitũ. Ambaye kwamba Soccer Summit ina cover a lot of things. Coaching courses, referee course na talent identification. Leo tunacheza inter wards ambayo kwamba ni four wards ya Kathiani. Saa hii tunaendelea games. Ile kitu mimi naweza sema, talent iko katika grassroot, na ndio maana tuko hapa grassroot. Kitu ningeomba zaidi ni kuungana na like-minded kama captain na government na Football Federation National Office, ndio inakuwa easy ya kupartner na kuweza kuidentify hawa vijana wetu hapa kwa ground. Bila hivyo, bila kuwa na hizi function kama hizi, inakuwa sisi ni challenge kufika grassroot pahali kama hapa. Mheshimiwa Anoni mwana situ na ĩika yitũ yĩilye naĩ ilikĩlĩte syĩndũ ite nzeo, mĩlaa, ũkĩ ũte mũseo, na kwananga twĩlĩtu twitũ. So, oona nũseo ambĩlĩlye mũvĩla ũũ wa aũme na aka, na nĩ kenda at least talent ĩtonye kũnurture, nũndũ twĩna talent nyingĩ yĩthĩĩte yĩkalĩte mana vate ũndũ ĩkwĩka. Katika mũvĩla ũũ nĩtwĩkaa scouting, ĩla vandũ vonthe vathaũkwa tũ select ya aka na aũme, na tũyete coaches katika kĩla sub county. Kwasya kĩka vatonyeka atongoi onthe makashughulika na andũ maitũ ma mũika, aa mwĩta Gen Z, nũndũ mailye mana meĩtha malika maofunĩ mathũku, ũnywi wa mĩlaa, ũthi wa mĩlaa, ũnywi wa ũkĩ, na kolokolo ũngĩ mũthũku. Lakini wamanthĩa kĩndũ kyaika, they are very ready kũthũkũma kĩla meĩtha monetw'e na atongoi moo. Ĩthaũ ya baseball nĩ ĩthaũ yĩthaũkawa nĩ athaũki kenda na yĩeni vaa nthĩ ya Kenya. Timu wa ĩthaũ yĩĩ wa MCF kuma ndalanĩ ya Yatta ũyĩka nesa mathaũnĩ aya na kũkĩlya inengo sya mũika ona kũthaũka nthĩ ya Kenya masindanonĩ ma ĩthaũ yĩĩ. Ũu waĩkĩĩthw'a nĩ kocha wa timu wa baseball wa MCF, kocha Boniface Mailu, ũla wakathĩĩa vanene mũũngamĩi wa mũsyĩ wa kũsũvĩa syana wa MCF, Doctor Charles Muli, kwa kwĩtĩkĩlya kũkĩlya inengo sya mũika vala timu ũkwĩthĩwa ĩithaũkĩa nthĩ ya Kenya kũũya South Africa kyumwanĩ twathi. Athaũki ma ĩthaũ yĩĩ nĩmaelesya ũtanu woo kwa kũnengwa ĩvuso kwĩkonia na mathaũ aya maiweta kwĩka nesa kũũya South Africa. Baseball ni mchezo ambao unachezwa na wachezaji tisa kwa kiwanja. Wachezaji hao, kuna wale ambao wanaweka kama defend na kuna wale ambao wako offensive, na hao wote wanacheza ili tupate mshindi. Na mchezo huu ni mchezo mzuri, maana una engage vijana ambao wako na talanta mbalimbali kuingia kwa kiwanja na kuweza kuonyesha talanta zao mbalimbali ambazo Mungu amewapa. Ningependa kushukuru dadi wetu, baba yetu ambayo ni Doctor Muli kwa ile kazi ambayo anafanya hapa ya kuimarisha maisha ya vijana na kuangalia vile ameweza kutusupport hata kupata resources na facilities na viwanja hata vya kucheza hii mchezo imeweza kutuboost sana, kuhakikisha kwamba tumepata kile tunachohitaji ili michezo kama hizi ziendelee. Ameweza ku make sure kweli tunaimarisha talanta za watoto wetu hapa Afrika, na anainua jamii ku make sure tomorrow is better for kila mtu ambaye ako na nafasi. Anapatiana nafasi kwa kila mtoto ambaye anaweza kufanya vizuri katika maisha. Tunashukuru sana Daddy Muli kwa kutusaidia, kwa kusupport baseball. Amesaidia sana talent zetu, na si baseball peke yake, sports zote. Kenya this year tuko na under 18, wavulana wana represent Kenya, wanaenda next month, wanaweza kuwa wanaenda South Africa, wanaenda kurepresent Kenya, na tunawahakikishia tutacheza vizuri na tutaleta matokeo mazuri kutokana na support Daddy ametupea na pia bidii zetu tumetia. Kwa hivyo tunawahakikishia tutaibuka washindi. Na ningependa kuhamasisha serikali muweze kuambia wenzetu pia nao wenye rika kaa yangu waweze kujoin huu mchezo. Unasaidia sana, unakuza talanta. Na ningeomba pia mtuombee wakati tuendapo South Africa kwenda kuwakilisha Kenya. Mungu akazidi kuwa nasi akatushike, ili tuweze tukawapa ushindi. Na tũilika mũtongoi mathaũnĩ, mathaũ ma World Cup no maendeee mũthenyanĩ wa ĩyoo. Timu wa South Africa nũkũ